Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Adona, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Adona. Jak malipatan da ito akapadasak ken ayat. Anakaro amang paspasangit kanyak, tunggal malagip ko. Ket sa pala kuma, tay ti daytoy apan ang ipaidramak iti daytoy akapadasak, ket malag-anan toy rikna. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Donna. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insan, ayan nga di bisitam. At da ijay ruwar, insan. Mabain nga umunag. Ingka man kit di ayaban. O sige, siyak ti makamukan ko na. Saan mo alukwan na? Best friend ko da ijay. Saan? Si Kamat. Hello, miss. Hello? Siyak ni Rafael. Kasinsin ni Irish. Busy. Iso nga imbaon nak amang kadwaken ka ditoy. Kasta ka di? Nasayahat mata nakaumay ka dito yung birthday ni tatang na. Wan, nabayag nga minan nga iyaw awis na kanyak. Napintas ka gaya may ti personal. Anya? Di mo siguro ammo. Ngam friends ta iti Facebook. Kasta ka di? Makitkitak dagiti pictures nga ipopost mo. Umay ka. Dito'y tanghag tugaw. Napudot di tayan mo. Mangan kayo lang ha. Feel at home. Uy, Rafael. Nagamam mo kayon ka ni Donna? Waninsan. Ammom, daytoy kasinsin ko. Soldado daytoy. Imbagamat taninsan. Ay, kunak no pulis. Maibabaon iti gubatan ijay Mindanao. Ay, naturad nga rod ano kasta? Ay, Donna. O sige, agtungtong kayo anaimbag. Panawan kayo pa'y ha. Tani, adda pa'y sumangsangpat a bisita. Pudno amay sa kasoldado. Nagbakasyon nak langit ha. Kasta ka di? Narigat mat ti may destino iti adayo. Delikado pa'y. Pudno dayta. Ay na, adumat siguron tinapnapan ng agubat Ewan na. Ngam si bibiyagak pa'y naging gaita. Agan-anat ka inton agsubli ka Agbirbiro kak iti inspirasyon ko. Anya nga inspirasyon? Partner. Wenno kaayan-ayan. Kaya't mo asawan. Awan pa'y kayan ayat mo? Awan pa'y nga rod. Sika, adan boyfriend mo? Awan pa'y. Naibaga kanyak ni Irish ang nag-break kayo iti boyfriend mo. Imbaga na daytakan ka? Nagdamagak namin kan ko na. Gaputa idi pa'y laeng. Crush kan. Anya? Sana ko mang umay dito yung imbitasyon ni Irish. Ngam gaputa imbaga na nga umay ka. Imayak mat. Kasta ka di? Kat itata nakita ka niti personal. Marik na ka talaga nga gayatakon kan ka. Ay, da kayo at talaga soldado. Nagpapartak kayo. Pudno ti ibagbagak, Donna. Ay ayatan ka. Insan, intulod mo ni Donna ijay balayda? Wana, amo ko no sa dino ti pangpasyarak kan kwa na. Di ka man. Seryoso akan kwa na, insan. Agad. Kasanon ni Michelle? Impalagip mo manen. Diya anak yung ay. Ay, Agawid kakit din. Tani, imawag itay. Agong ungad. Naggapuam, kasarita nak mamat iti nasayaat. Sana kasta. song batam ti saludsud ko. Napanak na kay birthday kada angkal. Ulbod!
Apay saan nakapat yan? Oras ang maamwak nga agululbud ka. Ipaikat ka iti serbisyo. Kaya't kunti agina na. Saan nakatalikodan? Kasarsarita ka pa lang! Hello? Kumusta kan? Si Kamat Gayam, Rafael. Nasayata saan na ka nalipatan? Apay ko maamalipatan ka. Mamimiss kan. Nagtal na ka man. Mabalin ka di nga may kapasyaran di tabalayo. Anya? Kaya't ka makita kan makasarita. O sige, umay kalat na. Saan ko ma-enjoy dito yung bakasyon ko? No saan ka anamang mo? Apay mat anak ko nam date na. Si kalaang timang papaisam kanyak, Donna. Agmerienda takit din. Sapay kumatasaan mo ako na napartakak unay. Ngam talaga si kalaang tinakariknak iti kastoy nga ayat. Amom, Donna, nagragsak nga insan ko a Rafael, gapukan ka. Talaga? Sika nga ron akanayon tis istoryaan na. Ay, jakman amukan ko, ana. Na in love sa ka talaga kan ka. Ay, nagbit matan ama in love. Ang, amom, Donna, adda ba nag-anas kan ama amwam? Anya date na? Adda asawa ni Rafael. Anya? Siya kung timang ibagbagakan ka. Tadyak kaya ta maisagmak ka. Duwati anak da ka ni Michelle. Tsak kaya ta pabasulan nak. Nadumtang ti panawan. Iso nga ibagbagakon kan katipod no. Angam, saan anaragsak ni Rafael itidan na ni Michelle? Kasano? Nakaungot-mat nga min dadya babae. Sobra anagar. Sa di naman ang tinagapwam? Ijayan ti babae? Michelle pangaasim, nagawidak tapno umayak ag bakasyon. Sige, agbabae ka. Tapno at darason nga ipaikat ka iti serbisyong. Rimwar ka manen. Amumat ang nagbakasyonak. Tapno makadan na kayo a pamilyak. Ngam anya ti aramidam. Mas kayat mo akadwadag iti gagayem mo. Tasyak itan ti pabasulom no maperdi da iti a pamilya? Saan ang maperde da ito a pamilya, Michelle? Amok matkat. Naumakan kanyak. Anya? Ngam saan na kami amabalin a panawan, Rafael? Awan ti sabali amabalin nga agnumarkan ka. Amok matkat. Nga ididamo pailaan. Kwartalaan tinapatagkan ka. Agananat kay J. Papanam, Rafael, anak ko. Huwan tatang. Anya ngay, nagsarita kayo matlang kini Michelle. Ay, kasapulan yo titunggal maysa. Urnusan yo kumati relasyon yo. Jak amo tatang. Panunutan mo kumadag iti anak yo. Amok ana po kawan ti ayat kan respeto na kanyak. Malaksid kadag iti anak mi. Awanan ti rason. Tapno agtuloy pa iti relasyon mi. Agsubli kagayaman iti destinom. Wandona. Mabayag man na saan ka makita. Rafael, addan asawam. Aklunak. Pudno nga addan asawak. Nauna anak lang. Iso asan arumbang agpatuloy pa iti komunikasyon ta. Di ka kumamat agsawi iti kasta. Aklunak nga babala nga panawan ti panagamam mo ta. Ngam nariknak at talaga nga ayayatan ka. Rafael. Bayam ko maasi ka ti agbalin nga inspirasyon ko. Iti da ito nagsublik iti destinok. Naladingit ni insan ko aping mana. Mabayag manan nga agbakasyon. Agayat at talaga kan kadya kasinsin ko. Amo namat asaan kami ang mabalin. Wen, amo na dayta. Kan amo na matipagtaktakteran na. Ngam di na kanumalapdan ti puso na nga agayat kan ka. Nasaya at addakan, Sarge. Ababalaang ti bakasyon ko, Sarge. Kat addan tumanan Ang amno ita,
Tung palampay ti sinapataam a misyon mo. Wan, Sarge. Ngun gayam. Kumusta ti pamilyam? Nasaya damat. Imbag ka man, tanakadannam ti pamilyam. Katuray si Kamet. Imuna ka pa ang nagbakasyon nga iti siyak. Ngun nga road, Sarge. Iso nga isabak da tayo adagos iti laban. Naskan ngagsagana tayo. Ngun, Sarge. Sapa ije kaadwan ti terorista, ti pangipananda iti grupo tayo. Kabaalan tayo dayta, Sarge. Ngun, Sarge. Kabaalan tayo. Hello, Michelle. Apay nagbayad ka sumungbat. Nabatik ti cellphone ko dito'y kampo. Nagado a pambar mo. Kumusta kayon? Awan ti na i-withdraw iti ATM. Kwarta manen. Ado ti babayadak a bills dito'y balay. Kasapulan pa'y dagiti ubing ti allowance da. Gayam. Maidistino kami iti delikado a lugar. Jesweldom ti kasapulan mi. Sige. Maamwak laang nga dagas-gastusam a babaim Rafael. Mapanak adagos iti headquarters yo. Ala, huston dayto'y asaritaan. Urayam latan ti sweldo. Hello? Nakaawag ak doon na. Tay pakaamok nga wan signal iti papanan mi. Ikarkararag ko. Asapay ko matawan da kasama pasamak kan kay Jay. Agyaman na kiti deta akararag mo. Agan-anat ka ha. Kasano? No saan ako na makasublipay? Hindi mo ko maibagat kasta, Rafael. Laglagi pom ti pamilyam anas ka na subyam. Para kan ka iti alaban ko, Donna. Rafael. Agyaman na kiti pa ng papapigsam iti pakinagam ko. Juan, agkita ta into nagbakasyon ka manan. Wen, Donna. Ikarik dayta kan ka. Iso nga agan-anad ka, Rafael. Napipigsa ti armas dagiti kalaban. Lumaban tayo! Agan-anad ka, Rafael! Sige, uray ka. Agan-anad ka mo, Sarge! Apay alimlim tagdagita man tam. Donna, diyak mo nurumbang nga ibagakan ka na ito eh. Tiyan niya. Minsan ko. Asino? Di Rafael. Apay ni Rafael. Anya tinapasamakan ko, ana. Anya tinapasamakan ko, ana. May isa kadagiti napaltugan. Iti pa nakilaban da kadagiti terorista. Anya? Awanan ni Insan Rafael. Anya? Saan? Nagado ti asikaswat dito'y balay. Dagiti ubing launay. Sikapay lati makamo amang yawid iti bangkay ni Rafael. Sikat ti asawa na. Puro sakit tinagam timpay kanyak day talalaki. Di mo kuman lagi pandagi chay. Asikaswam no anya ti kasapulan nga asikaswan. Naglaing kan nga gibaon. Amok, da kayo akabagyan na, kagurgura dak. Idi pay amarikrik nak dayta. Ada ijay ti ama ni Rafael. Friend. Sipod na isang pati bangkay na. Dinan pinampanawan. Sige. Nakasarita, friend. Di mo laam mo. Sobra aladinit ti ama na. Saan anak kapangpangan? Gapo iti napasamak iti insan ko. O sige. Ingkaasit gan. Kasaritam. Uwan, friend. Tata. Makipaglading itak iti napasamak. Agyaman na balasang ko. May saak agayam, tata. Kaskada kayo. Maladingitan akmat iti ipupusay ni Rafael. Hindi pailaan. Amo, ang mapasamak da ito'y.
Hanggang Jack maklon nga awanan ni Rafael. Nagrigat nga aklunan. Balasan ko. Patib ka rin niyo kumati pa kinagam niyo. Uray ababalaeng ti panawen ang nagamammo kami kini Rafael. Ngem dito'y puso. Aging gatong palbihag, alaglagipag. To'y pagayam mo, Donna. Pagayam Donna, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ket makipagladingitak iti ipapahanaw ni Rafael. Pasat iti biyag tayo ti masaktan. No addaragsak, adamet liday amakuna. Ket no dumteng ni liday, ikagumaan tayo kuma nga iliwliwag. Gaputa saan met anasayaat nga agtalinaed ni liday iti kaunggan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatunod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Adona, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.